combien de tels endroits existent. Les mêmes prénoms à l'infini sur les arbres et les lieux d'accident. Combien de tels endroits existent. Les mêmes prénoms à l'infini sur les arbres et les lieux d'accident, selon des graphies particulières qui parlent de destins particuliers. Combien de tels endroits existent? Les enfants s'enfuient jusqu'au bord de l'autoroute. Des pièges en miroir agrippent leurs chaussures. Tandis qu'ils attendent leur tour pour mourir et aimer. Ville est un large détour. Vous y apprenez à faire des cupcakes, à chahirer des bateaux jouets. Cette ville est un large détour. Vous y apprenez à faire des cupcakes, à chavirer des bateaux jouets. Un gardien vous raconte une histoire. Un large détour. Vous y apprenez à faire des cupcakes, à chavirer des bateaux jouets. Un gardien vous raconte une histoire et la venue d'un oiseau suscite les plus grands espoirs mêlés de frayeur. Serais-je capable de supporter le voyage? Restera-t-il quelque chose de moi là-bas? Les toilettes chimiques de Sunny Mobile. Les toilettes chimiques de Sunny Mobile occupent le coin à l'entrée de l'ensemble résidentiel. Il y en a de multiples couleurs pour autant d'états d'âme. Un état d'âme peut aussi être en opposition avec la couleur des toilettes. En général, on préfère l'absence de contraste entre l'environnement et les sentiments, mais aussi entre les sentiments tout court chez un seul individu et dans un groupe. La même nuit se brise, mais des mains différentes la réparent.
Au bout de la ville, il y a la mer. Elle repeint l'asphalte et se refait un visage. Au bout de la ville, il y a la mer. Sur elle, la pluie ne sèche pas. Au bout de la ville, il y a la mer. L'enfant se colle à ses cuisses comme à une digue. Les rues portent des numéros de 1 à 100. Au bout de la ville, il y a la mer. Elle repeint l'asphalte et se refait un visage. Au bout de la ville, il y a la mer. Demain n'est pas un autre jour, tant que la beauté fait mal. Au soir, elle entend un volcan d'Asie s'éteindre, comme dans Twilight Zone, sauf que les héros se réveillent à 12h40 pile. Au soir, elle entend un volcan d'Asie s'éteindre. Ils l'ont tous oublié dans le décor du passé, comme dans Twilight Zone. Sauf que dans Twilight Zone, les héros se réveillent à 12h40 pile dans le futur. Ici, personne ne la rattrapera jamais. Jamais entièrement digéré. Les lundis matins sous leur patio, les familles sucent les miettes des fêtes anciennes. Ce qui reste de l'âme ressemble à une petite orange durcie au milieu d'un aréna presque désert. Des drones armés survolent l'aube rivière. L'âme n'est jamais entièrement digérée. Les lundis matins sous leur patio, les familles sucent
les miettes des fêtes anciennes, les fêtes anciennes. Ce qui reste de l'âme ressemble à une petite orange durcie au milieu d'un aréna presque désert. Mes yeux fonctionnent comme une horloge. Au-dessus d'une mer calme et plane. Les yeux fonctionnent comme une horloge au-dessus d'une mer calme et plane. Il est 13h, vendredi 13, derrière la maison, le père nage la brasse, puis ses brous sous le soleil. Il est 13h. Un vendredi 13. Il aime. Les parties de quai, les longs adieux sous le portique Pavarotti. Il dit à l'enfant. Le monde est impur. Nous n'en sommes pas tous au même moment. Depuis des années, les cours s'étaient déjà emplis de portes. Coupoles inutilisables, pelles, instantanées de scènes conjugales. Dans cette ville, les paysages empilaient ses feuilles. Il fait noir dessous ses soleils. Il n'aurait qu'à tendre les bras pour ramasser son propre cœur enseveli des nuages. L'enveloppe, mais ne le cache pas. Ça aurait pu être pire.
l'homme en lui-même, sans peau ni organe. Ça aurait pu être pire. Un homme en lui-même à qui on refuse un verre d'eau. Comme il n'est pas dans la nature du feu de brûler un arbre à moitié, le corps de paille attend son heure. De tous côtés, vivre est devenu une chose transparente, usée. Ils ont couru. Des fils électriques sortent des plafonds, des rues un sang acier. Ils voient tellement au travers de leur vie que leurs pas sont des cartes abattues devant le sable, et le sable ne cesse jamais. De tous côtés, vivre est devenu une chose transparente, usée, ils ont couru. Des fils électriques sortent des plafonds, des rues un sens si acier. Ils voient tellement au travers de leur vie que leurs pas sont des cartes abattues devant le sable. Et le sable ne sèche jamais.